Ocio, no sta apoiar. L'era più angolare, tanto è. Ma a che ora sono andate adesso? Ce la fai? Mi sa di sì, Gio. Aspetta che... Gio, aspetta che stanno suonando, eh. Perché lo so, aspetta. Devo mettermi. Adesso siamo fatto un altro. Ma sì, sganciate. Fermo lì. No, no, fermo lì, vai su. Devo studiare per fare l'esame. Soto, mesa soto a studiare. No, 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 qua a casa. Sì, sì, sì. Sì, sì, no, è sotto, nel senso, sì che... No, super impegnato. Va, capita, dai. Sì, ciao. Ciao, salute, grazie. Grazie. Ciao, ciao. No, la vado a comprar là. Une vertebre in pui. Ti ten, ti ten. Dai, inizia. Dita, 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 dita. Vai. Vai.